lelo panyasa voice box mafuna tiyambe ndi kupereka mafuna abwino a tsiku lakubadwa birthday kwa Aboni Kalindo omwe ndi president mungu la Malawi first the people first wanyadira amangoti the DC. Aboni Kalindo akuoneka nkhale lero li tsiku lawo lakubadwa iwowa sakusangalala kwenikweni chifukwa chokuti mdziko muno muli mavuto ambirimbiri zinthu sizili bwino. Leti madikha limodzi pano panyasa voice box ndipoti Aboni Kalindo alibweretsera zotani ndipo akamaliza musangochoka mukumbukire kwa WhatsApp birthday komanso mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano panyasa voice box. The DC siku la lero pa 1st June ndi siku limene the DC adabadwa komanso tinabadwa ma twins ine ndi Philip, ndipo ndi siku limene tinayenera kusangalala koma titayimbirana mafoni ine ndi Philipiyo tagwirizana kunena kuti siku la lero si siku losangalala poganizira mavuto amene akukumana nawo Malawi. Tazuka ofoka kwambiri chifukwa tinayenera kuzuka amphamvu siku la lero, koma poganizira ndi zimene zachitika dzulo kuboma la dziko la Malawi limene adayitana anthu ambirimbiri kuma interview ngati akupita ku football match, anthu ena nkumafunsa kuti kodi mpira wa Big Bullets ndi Wanderers ausintha uli ku Chiwembe, ausintha uli ku Mangochi, ausintha uli ku Nzimba, ausintha mpira uli ku Rumphi, ausintha mpirawo uli ku area fete. Ndipo kunabwera likulu la anthu, ndipo nzomvetsa chisoni makamaka inu amene mmanena kuti boma ndi lomweli apa mukuyenera kuti musegule maso anu. Makamaka inu aboma, iwe president Chakwera ndi ma ministers yako, ndi pamene mungasegule maso anu. Iyi ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri chifukwa anthu ena mwina tikamanena kuti kunja kunoko anthu akuzunzika, Malawi muno ntchito zikusowa, achinyamata ambiri akuzunzika, ena wakamadya chamba, ena wakamamwa mowa, ena akamazipha, sikuti kumakhala kufuna. It is a sign yonena kuti muno Malawi unemployment rate ili very high. Ndipo umboni ndi umene wachitika dzulo uja sizifunikanso ati kufusa ayi. Zonsezi zikuchitika chifukwa cha a failed leadership. Usogoleri wa Chakwera ongolonjeza zinthu. Taonani kumene kujako ntchito ya HSA koma kumabwera anthu amene ali ndi ma degree, kumabwera anthu ali ndi ma diploma. Chondikhuza kwambiri nchonena kuti interview ina iliyonse imayenera kuti ikhale ndi shortlisted people, koma interview inali walk in, kungolengeza kuti asala 3 days kuti aliyense amene ali ndi ma qualifications tiyeni mukalembese ntchito, mukalembedwe ntchito mpange ma interview. Zosatira zake ndi ja mwana wa munthu anabwera wochuluka kwambiri, andi anthu ena kumachita kukomoka ali panzere. Ziko langa la Malawi, ziko lomvetsa chisoni, zandikhuza kwambiri, ndipo sindikuchiona chifukwa chonena kuti tikachitere celebrate birthday yathu iyi yakhansulidwa basi, chifukwa apapa ndi pamene inu andale mungadziwe kunena kuti pa Malawi muno zinthu sizili bwino. Muonere zimene zachitika zija sizinayambe zachitikapo mu history ya ziko lino kunena kuti interview anthu azikapanga ku polisi. Sizinachitikepo mu ziko lino kunena kuti interview zikapangidwa Saturday. Sizinachitikepo mu ziko lino kungonena kuti atiyeni muzikalembedwa ntchito komanso popita kumene kumutenge ma ID yanu. Chimene ife timadziwa nchonena kuti munthu umangotenga certificate yako okupangise akakupange interview, koma mukuwauza anthu kuti atenge ma ID. Ndi pamene timakuwuza ni time and again in our position kuti muziyang'ana patali zimene zikuchitika zizakulirisani pamawa. Ziko lomvetsa chisoni. Lero wina akakhuta nyama yaje ku State House ko ndikumakalengeza kunena kuti aye pakali pano ndikufuna ndipange 1 trillion jobs. 1 trillion jobs walephera 1 million. Anthu ndi amene aja akuzunzika aja. Anthu sanayenere kumathamangira ntchito ya HSA, koma anthu ama degree, anthu ama diploma. Ndifakake azungu kapena anthu asogoleri anzeru mbuyomo
ankanena kunena kuti kapena amanena kunena kuti osangodalira kupita ku sukulu kuti muzagwire ntchito, komanso tiyeni muzipanga mabizinesi, muzipanganso ntchito zamanja. Ndi chifukwa chake ena mbuyo mwana analimbikira kwambiri ma technical schools, chifukwa amadziwa kunena kuti tikakhala ndi ma technical schools ambiri achinyamata ambiri azizipezera okha ntchito. Iye aiteni tipange business yonse mukutenga ndalama za nifi kumapasa azibale anu okhaokha, kuwapasa ena osapota zipani, ndipo ngongolezo sosanga bweze pulasiso ndalama zina zowakutenga ndi anthu andale akuluakulu maminista kumana amangati mukungongoza anthu, ndipo nifi ndiye yaononga mabillions. Koma taona ni achinyamata mmene akuzunzikira. Ena konkuja aberedwa ndalama, ena konkuja agonedwa, chincholinga kuti mwina angopeza ntchito yonso salary yache ndiyochepa kwambiri kuiganizira salary ya HSA yo. Anthu amene akufunidwawo ndi anthu ochepa kwambiri, mwinaso osakwana 2000, koma mukukalamula dziko lonse kuti tiyeni. Ine kumva chisoni kuona ku area sate ndati suku kuti mamangidwa kuja anthu akupita kuti akamangidwe kapena mwina atopa ndi umphawi, koma ayi kuimvesera nkhani ati kumene koko kuli ma interview. Abale anga ndafuna ndikuziwiseni kuti Malawi muno muli mavuto, ndipo achinyamata ifeyo tikuyenera kuti tione patali. Mukamanena kuti boma ndilomweri, mukamayimbira m'manja zinazi, chifukwa sotupena akuluakulu andalewa amapanga za uchisiru zawozo chifukwa cha uchisiru sowa ife achinyamata. Kuli maiko ena Malawi muno mutavuta kwambiri, achinyamata ataukira, munomo muli unrest, koma ifeyo katinafasa kwambiri, kandi warm heart of Africa. Zosatira zake ndi izizi, achinyamata anatuluka zulo mochuluka. Andi pamene pajapo ndi pamene mungadziwe inu degree ya umphawi, degree ya kusowa ntchito. Kodi nangasono Amalawiwo atani, titani ifeyo, koma tingopita beti kalembese ntchito akatilembe mwina mwamwayi, ngakhale kuti ntchito yo ndi qualification yanga sikugwirizana. Tangoganizani ino munthu wa diploma, tangoganizani munthu wa madigiri, bora atu mwina ali wa JC ndi form 4 kapena tu MSc certificate, koma ayi kumene kuja kunabwera anthu ophunzira opsya. Ndipo asogoleri athu andale inuyo, mukamakhala kubomako, mukamaba ndalamazo, mukamapanga nkhanza za Malawi, muziyang'ana kuti kodi zimene zizikuchitikazi ali ana athu tingamve bwanji, ali abale athu tingamve bwanji. Ndagwesa nsozi zulo ineyo kuona asikana akuzunzika, ena akuyenda pansi kuchokera ulendo mwina over 10 kilometers kuti mwina akayang'ane ntchito. Iyi ndi masomphenya kapena iyi ndi chenjezo limene inu nonse anyamata amene munapita dzulo kuti mukalembese kapena mukapange ma interview, mukuyenera musegule maso anu muone kodi zimene zizikuchitika pano nanga another 5 years ikubwerayi zizachitika zotani. Kodi anthu samaza afa museu muchifukwa cha njala, samaza angozimangirira mwina rate yake ndikukhala yochuluka kwambiri chifukwa usogoleri wathu umene tikuufunawu awa alipowa amene angofunanso kuti akhale pa mpando another 5 years, amene wawa alephera miserable. Palibe sozonyengererana iyi ndiye chilungamo alephera miserable. Ndipo inu achinyamata ndikupempheni kuchokera kunsanje pakana kuchitipa nkhotakota kukafika kunchinji, osayendera kuti ati ndine ati wachakwera kapena ndine wa MCP. Boma ili likuyenera lisinthe. Kaya tikapereka usogoleri kwa botolo kaya kwa chinyama, bora boma ili lisinthe. Ndi chifukwa chake tikulimbikisa kuti na opposition tabwera ndi pamozi mukachite rescue Malawi. Anthu amene mukufuna kuti akakuvotereni aja ndi aja akuvutika aja. Kodi tu madera mutu anthu akuzunzika siwo kaja, ngakhale okuti ali pa ntchito kale, anthu okuti ali pa ntchito kale akukhala moyo wozunzika kwambiri. Andi ndamva chisoni kunena kuti boma linapita ku town ndikumakapanga matama kuti itaenjezera ma 20% kulibeko kuli 5%.
Mwafunse amene alandira masalaries yawo akuwuzani kuti imene tayiona ife ndi 5%. Kodi tikamanena kuti boma ili ndi la manjanjawidi, boma ili ndi la sataniki, boma ili ndi la anthu okuba, sikuti timangonena kapena kuona ngati tikuwada, koma ineyo ngati the DC ndimalankhula chilungamo chokha. Even olo unduna wa za ntchito unati uyende upite ku private sector ngati mene kulili ngati ku Lilongwe private school ku area 2 mukaone moyo umene akukhala amalawi kumene koko moyo ozunzika kopsa. Ena akhalako 20 years ku Lilongwe private school osapangidwa promoted. Nanji kirina nanji ground labor amene amazala za maluwazi kuti ati mukamuone salary yaje inu kumva chisoni. Andi ku Lilongwe private secondary ndi primary kuli mavuto opsa amene akukumana ndi amalawi. Oti bambo ako kumwalira amakuuza kuti ngati bambo ako amwalira ungopita siku la maliro uzikabwera, ngati subwera ku ntchito siku linalo uziwe kuti ntchito yako yatha. Olo kupita kuchipatala kumene zimayi wina ndi woyembekezera kupita kuchipatala kuti akayezese malinga ndi mene amauzira anthu achipatala, kubwerako ndi buku la kuchipatala ndikuonesa kungoonesa mmene mwezi watha amudula. Kungoti ufusefuso mu meeting uziwe kuti iwe ulondedwa pakana ntchito uchosedwa. Amalawi akuzunzika kopsa, kuzunzika muziko linolo. Ndiye mukamaona anthu atachuluka chonchija musaone ngati kumakhala kufuna kutero kumene kujako ndi kuphuphaphupa ndi moyo kuti mwina ndikangolowa ntchito yolandira ndalama zochepazi koma ndizitha mwina kuagulira ana chakudya. Anthu akuzunzika kopsa ku private sector. Anthu akuzunzika kwambiri m'mizimu. Zosatira zake tikuona mafumu okuti akhale ndi anthu ntchito yawo akungoyang'ana makobiri. Kuli mafumu ofuna makobiri kopsa muno m'Malawi amene sakuyang'anira za anthu. Tapitani kuchitakale estate uko mupite kuchitakale estate ku Mangochi. Machitakale alipo awiri, pali chitakale estate ya Mulanje koma pano tikukamba chitakale estate ya ku Mangochi. Imene yonso ikuzuza anthu kopsa ku Mangochiko kumene kwa anthu amalimira kumakhala macadamia ndipo macadamia anthu ajama walimira ndipo amakhoza kukupasa mitengo 200 kuti uyisirize pasiku. Kungosala ni mitengo 3 chifukwa chedo walephera uziwe kuti iweyo tikiti yako aidula. Uziwe kuti chako palibe. Andi kuli kumenyedwa kumene koko kumenyedwa kuchitakale estate. Kumenyedwa anthu kumangochi, kumenyedwa amalawi akuzunzika kopsa. Maestate umumu maestate kuthyolo ndi kumulanje amalawi akuzunzika kopsa. Azimayi ndi azimayi akukhalira kumene kugonedwa ndi mabwana a maestate. Ziko ili lafika pena andi abale anga ndikupempheni pakali panopa ndikunena kuti muzigwada pansi kwa Mulungu ndikumuwuza Mulungu kuti atiyang'anire chifukwa izizi tikazipitiriza siziyenda. Anthu akuzunzika kopsa muno m'Malawi. Pena inu kuona munthu akupempha chakudya koma munthu ali pa ntchito, kumapempha transport munthu ali pa ntchito, salary yake ndi yochepa sikukwanisa kuti azitha yemweyo kuyendera ulendo matransport agulirana zakudya alipire renti. Pena kumakhala kuti kodi ife kumalawi kuno tidalakwa chani? Tidalakwa chani kumalawi kuno anthu akuzunzika kopsa? Tidalakwa chani? Maiko ena anthu amasangalala koma ayi kwaona ndalewo ati boma ndilo mweri ndalama zongokuba ndalama zongoba. Soka ilo opposition yathu amene anayenera kukhala wokangalika mwina sokumapangisa mademo kumene opposition mene ankapangira iye ichakwera ndi azinzaje akufuna kulanda boma nthawi imeneyi. Koma ayi opposition yathu ndi amantha. Safuna ati kupita kunsewu ati akupanga ndale za decent. Safuna kugwirizana kuti awombole ziko ili ya Malawi yamve mwina amweka nkaka pang'ono. Kuma kumalawi kunoku ndikumvesa chisoni kwambiri. Anthu akuzunzika pena pacho maduka khala kumayang'ana anthu, kumayang'ana ana opempha, kumayang'ana maziphunzisi, kuyang'ana manesi, kuyang'ana apolisi, kuyang'ana ame ndikumangogwesa nsonzi.
makamaka tikamaonera m'misonkhano mmene anthu akupangira matama a MCP kumanena kuti boma ndilomweri ndipo tizawina wifi landslide ndikumanena kuti koma mulungu muliko mwazilolera njizi kuti zichitika kuno ku Malawi mwazilolera njizi kuti anthu azikhala mphati olo kuti bambo ako amwalire olo mayi ako kuti amwalire ndipo akakhala kuti malirowo ndi a munthu kuti mwina ndi khazeni wako ndiye kulilongwe private kosamalolatu izi sizingochitika kulilongwe private kokha kuchitika zinthu za makampani ambiri akuzunza anthu munayenera kuti inu aunduna waza ntchito komanso mabungwe aza ufulu mupite chifukwa ulo buku la kuchipatala lijalo ndi ufulu wa munthu ndi privacy munthu amene ali ndi ufulu wa privacy koma amaona mmene mujamo aone matenda amene ukudwala iwe nanga ukudwala AIDS nanga ukudwala chizonono ndithu azimayi kumene koko ulo odwala aja kumachita kumugwira mimba kuti aone kuti ndi odwaladi ndizomvesa chisoni so zimene zachitika dzulo zikuyenera kuti zisegule maso anu inu a opposition mukamapanga makani osagwirizana osakhalira pamodzi muziwe kuti Amalawi akuzunzika inunso aboma mukanamva chisoni kunena kuti kuba kumene mwaba kokwanira mwalephera mukanamuuza nzanuyo muchopwiyo asiye udindo asazikakamize chifukwa ukoko akakaphwasamuka mbiri yache izaipa Bon Kalindo the DC mwana woopsa kwambiri the most deadly and dangerous child from Jeza Village TM Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.